Sí, abuelo, usted yo no sé por qué no le gusta que lo traigan a la clínica. Bueno, a mí me gustan mis vainas medicinales, mi vaina de albahaca. Abuelo, pero si no lo revisa el doctor, ¿qué va a saber uno que tiene, abuelo? Ahora me gusta yo cuando estaba más joven yo saltaba, brincaba y comía hasta burra. Pues cuidado, abuelo. Ahora tengo que subir y la nieta está ayudándome también. Ya, abuelo, cámese, que ya llegamos a mi... Hola, sobrina, bueno, la gente que está aquí, sobrina. Bueno, Buena. Buena, bienvenido. Bienvenida, mi hermano. Hola, bienvenido, ¿cómo estás? Buenas tardes, bienvenido. Hola, ¿cómo estás? Bueno, mi nombre soy el doctor Lizo. Y me están trayendo al señor de edad. ¿Qué síntomas presenta el señor? Doctor, lo que pasa es que desde hace rato tiene una tos. ¿Sí me entiende? Y entonces cuando se le sientan las personas ahí al lado, él empieza a toser, la gente sale corriendo. Entonces yo estoy preocupado porque cuando esto se corre la gente, como está la enfermedad del coronavirus, eso me tiene muy preocupado. Porque yo lo vengo a traer porque anda teco y intacto. Estoy agitado, estoy agitado. Ay, mi gente ahí. Sí, mi hermano. Doctor, pero abuelo, usted tiene la presión bastante alta. ¿Cuánto la tengo, amigo? 450. No me diga eso, hombre. 450, abuelo. Bueno. Pero no se preocupe que su sistema de salud está bien. ¿Qué más me decía que presentaba el abuelo? Mucha tos, pues. Tos, pero seca o tos. Una tos seca. Sí, es muy seca, doctor. Ya, Pero para esa tos seca yo le recomiendo agua.